Lumbajong ahabar kang thurpon japhan kovia klim keron pensi kengkam kachejor. Langmili sabbit forest asai khiatum kanghu thengpia gari kenedun long. Long need account beat angkang forest tourism IB kapatang ponjia phan puthot saike dengthu. Kardom Karbin long life prime time berta longpen nilisami Julie baby nonor jek tha berta tonpen. Karbin long Autonomous Council CM Tuliram Ronghang kapin khara tengpen pini agriculture asai kamatum Lumbajong constituency ka parlu disama hawaralong rongkre hiniara ratuma phan ake joypen kovia klim keron pon. Kapap hidun ho Lumbajong constituency atokan hokedo arara tuma phan kangthur bonjia phan pura KAC CM Tuliram Ronghang kabor ipadu ponsi bini disama hawar rongkre hini arara tuma phan edon donalong rong pharoisi kovia klim ake joypen rong ponlo agriculture EM Amar Singh Tiso pen kachaphaimpu kovia klim kerona mayalong KAC CM Tuliram Ronghang kaningjia tengke kovia rong ki e kachapaduk penta ali dupik Lasiladag Lumbajong hawaralong tami rong supi pen akaprek atogano ke doara ratuma phan jasemet kangthur ponja phansi lak krepli kovia rong panong pontang lasola krepli kovia klimang bong pensi pinipen disama hawaralong pen keron pangcheng ponlo je Lumbajong hawar penan adima bangke longli duolan lapen ke dak Kacutikiyara atong phan koson sin nitum kerap jima nitum chingwai iglo lasi kowe bang kenon nili konsensi long nili bithingwen kama ada thorik bong tara to bi malong abiri komoa cirisi ciri hini we hodak akar bi tumdo thulu akar bi pupu pada kado akar bi lapen ke kiba tumdo haladak Lason kowe pen ningkani si long long atum latrok sinar kep akowe long long adang the olop long te lakre trokan da long long ai kom Lason thak thaksi kebang journey setami kovia klim kelongara ratum jongsi chelana thek pami pulote puthot rong pharoi cc pabat ponthuji puta KAC CM Tuliram Ronghang ningje ponse Lumbajong habar kang thur ponjia phan langbi setami aki joypen hutpi ponpo lapen jonsuri pho lang oga sotame kepang reng abar sai pi ponpo lapen jena tum banala fisari bang nang teng tibe nang teng tupo along le na tum chere na tum yong si chirilo plongte late da phi bang ke Aku kuriyong si doko ka pilo polong te asuta nang ilango kasuta. Kula lango asuta menirtum ake joy pensi na to pan edon pen o kasu ake joy hala fisari yong si dolo polong te suri pho ake joy. Suri pho o kasu ake joy ke na to hanang piko. Pilo polong te ningkani si pen na tum lango Lason thak thaksi choki hola hawaralong ke theso kati kisi kimi pojok theso akrimsi piponlo lasiko nara hawaralong kopia sonsi katiki kimema laso tengsi KAC pen kerap ki pipon japhan jesik ding loputa KAC CM Tuliram Ronghang ningje pon don pharoge tomra don figera thopsi ada rong do don lapun ka rong mangke rong krihini na rong krihini tu mo phan don pen rong pharoi sisi kovia ke joy Karbin Autonomous Council pen ini ron pon kapang ceng lo Lumbajong hawar ni tum survey thai lo pacetang klub di pulong te rong lakh troxy oh lakh kre troxy 14 lakhs mane lakh kripli akoe klim da itum Karbin Autonomous Council pen si roni ko lake cetang ikrupo edon pen rong pharoi sisi laben layong si da kowe aning ke hang pen lana paka polong pe muning bangke edon pen rong pharu hini ni bangke ko muning bangke ron thui ko laben ke ako da jimua aklim dame edon pen rong pharu isi laben ke narikol
tata idon pen rong ke paki le ke jongpon me ili karbia so tumke ke karchia na thu kaselera tumsi ke ong lasi bangso kaselera jutang jong si paprai dun thek pulote arni si ke karchia son pen lokta chipang reng dun unji lapen longri longpat setami paching thurpon unji Sorkara hin pen ke ili tuma phan avar sai nang pipon bomlo lasi laso avar sai nang ki pipon along ini tum ale kache padudun thekja phan ke eme tha amat si chebor idun chet nang po News report Sarjib Kathar Karbi Anglong Live Langmili Forest Subbit Pen Silveta Forest Asakhi Tum Chelangsi Patowe Jirlo Por Phaikri Simalom Langmili Forest Reserve Along Pen Kanghupon Segona Thengpi Pen Pen Karthangpon Tata Mobile Gari Nepdon Cheklo Aningkan Wangta Vosik ni Phai Pho Arni Lote World Environment Day ni Talon Dunsi Thengpi Aklim ki Eduna Sai Tengpon Verlo Athe thengpi thengprangle avi pulote kereng era pia phan kenang sot nai oxygen atomon duride tahai puma thasi bangso arani ke maduta thengpi aklim ke eduna sai dengdun verlo bonta aja hagatum lahayalam aklongpen matha dampa meka kisi ajowang thengpi kang hwa sai bang ington te dedlo lason tak thaksi manja central range ke parlo langmili forest subbit lapen silveta forest asai khietum chelangsi patowe jo por phai crazy malom langmili forest reserve arlopen ihum AS02E 9451 tata mobile gari pen kanghu siguna thengpi ke pon boma hut nepdun long cheklo langmili forest subbit along bida saipu agustin teron nang pachini duna tengke patowe jo katarli basai kedeng dam hotsi bangso kanghua thengpi pen agari nepdun long cheklo setame kanghua tum akang tingabar sai chu NC kat erlupusi pachini pom gene bilang bang ela sono jeni tum bang pension aru tin petrolin ke dam bomusi combination mane ar ki ke do ason nang nak loi ela sini tum ta ators penjat pensi pu dam lo tame gari bang ela so ators pensamin tum theglong lo ben astame akang ting juntu awar sai enma inut bang ti bang phobok hotu do ta hai bon asot he sitame alang tum bang ela so akang ting awar sai enma si alang ni tum bang kat igro lo dak pen bang ke on spot pen bang ke Samin itum kado we adung nam lo lapen ke hormu bang ke theklong pakalo je lahai bang sop mane sigun tikning se lasi nitum bang hodak ten bang so hormu bang ke kewan ilong lok bang ke sabita hodak sido je latum bane nitum le asop sobak dia chete latum la bang pon ilong lok po sidame nitum dak por long ki apor pen kilidun chit ajoini si la sabi dolo neng ke nilitum stapang bang indut bahani gari wek thek bang do lasi nitum stap asi nang wek pen si dakan bitong chewan delo Volongko Majipen, Velson Terang, Karbi Anglong Live. Koilamati wo phongasar non hedjong vosik ni phain kore siar ni arong kache woijui pena jok kedam tang jakhong ni phai ke thom arni puthot asopo phansi rongasar kimi mate wo phongasar aman bat ponlo Lakhan koira pho nilip constituency ka parlo Koilamati wo phongasar longsodar teron alangni wo phongasar arong mesen pen asai cheklem ponlo Bonta alangli kopai kirang no pena jok bangso pir thepen che unang koklo bangso jok kedam tang jakhong ni phai ke thomarni wo phonga sararong seta penang anani pen chingwai chingsai ponsi karitang longsodar terona supo akleng wo phong asararong ajibi rajkumar terona phansi rong asararpu pekpondo GB Rajkumar Teron alangli ki owe ki milang pusitame ake saratung pen bidi sore chepachoy dun bom pusi lamthe chepaklang pom Labangso wo phonga sararong amekar hemchar hemplak pen kadru kawe don pharoi sira inkoira troplo sarke barasai ke dengalong haku phusar phisaratum arona tang pen claim ponsi wo mut bokan setame mesenang thek longpon ronga sara wo mut kelang pon lake dhoniram ingtiarong sarding ingti arunthu chinthonga sara wo mut patoram timung arong pen Rasing Singnar lapen Rida Saravumut Sarthi Terang Arong Asar Sorot Terang Atum Pensi Labangso Asayang Deng Klemponsi Keduan Abumut bukan anta Kemisena Jok Rong Asar Setami Jepang Tekpon Pamekalu Pusi Jethan Pon Riti Joki Hula Pen Sonjit Kro Karbiang Long Live East Division Central Range Manja ke Parlopon Forest Tourism IB ke patang pon Japan Puthot Scheme Deng Pon Thusi ke claim kedam Pangcheng Pon Thutanglo Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang kapin khat ponateng Forest East Division kaparlo Central Range Manja angkang longli account bidar lokedo isi Kangjang Dong Forest Tourism IB kiram tang penang ananingkan aprang labangso IB kimrang ponlo
bonta sai kamalong asap katora kido kok pena jok ahem kikim ington ang koklo bangso phutha KAC CM tuliram rong hang hin pen tong sekot adimak long an humri damsi bangso IB ahem puthot kikim kerang ke pangcheng pon thujia phan KAC hin pen sai deng ponlo bangso ahem kikim cheklojon thomangbong ke patang ponjia phansi CM tuliram rong hang bin khat pon pusi forest asai khi pen nilituma pherang kya phan nang pachini don Karbing long life kelang ratum don pini litum karbing long life team pen lada ka long nit labangso account bit mate central range labangso east division labangso ke parlo pon jasemet singason constituency long sidolo lada ka bangke nilipi bangke lalo forest IB labangso penangana aningkan si labangso IB bang sengson los dame technical kachok china nikeli damdi specially kichok damdi de posi labangso patangone de los dame non CM tuliram rong hang karbing thomas council lang kapik hat pol ting lapen alang linang jungjung sinang survey lo labangso dang survey ting pensi labangso IB patang ciklujon thomang mo patang vek nang ji lapen patang pon nang pu ke mang pen lapen all round karbing long atokanu labangso ke pachang tour labangso ajai megalong latai silo la soi bi lang dalang me pik lungnit labangso aroi akung masidulo labangso IB lapen ladak forest staff tung dolo lapen alang litum bene lam thesi arju porona nili mena sar pun tidak har nili dar biru besar lo kasi non nil tengah tinggi teng lo kude non CM sar ada nang sarwit wang pensi pinilo alang kita patang lagi kusi alang la kemang dulu la sorting nanti nili tengah ning carong lo ya CM sar kaping para teng pen sinon da tam pen bom lo so tam na sinlang tiklon pom angbong patang itu la sang bang keteng awe pinu pula da tiklon pom angbong pen tang det tu sinil to ning pelo ning tung satu kato gere ning carong lo la pen CM sar apa na churo lo la pen ada local MSC lo ba IM mosing disu singason konense MSC pana churo dun lo la to KN port ati aku la dale tang to kato with our side of konil to Delhi pe namen no kone ke bang staff inspector na kuri bang bangdo kidur highway ada kidur thar lada golong po sang po ati no view po ati plus tourism apa ndai le to man tenarong pen Bikram Teron Karbiang Long Live Corona aron kroidunsi dokmoka bondhana rongalong ingdeng ingkorapho AASAA amahang ke thekarni kata London Adivasi Students Association of Assam Dokmoka Arwatum Patir Piponsi Dokmoka Bondhan Arongalong Ingdeng Inkoirapho AASAA Amahang ke Thekani Talondun AASAA Dokmoka Arwa Maipu Rahul Soren Lapen Kongchunbang Marianus Topuatum Kachepa Hempu Pona Mayalong AASAA Karbianglong District Aparim Adun Maipu Sebastian Kispota Mount Sinai English School Principal Sudhir Tika AASAA KADCC Abidisar Nibai Horua tum pendanglo penangan manpeng kidua tum tak cetong don. Indeng engkorapho AASAA amahang kethe katalon ponahut alira championship katalon ponjia phan kachisik paduponlo bonta pirthelong corona ke soki umplobajok corona arona tanga tengpen kroidunsi meyelong armua phai pachetong ponoi detlupusi kapatir pi pona tumpen pachini pon maya jai me atengpen adap AASAA alama mai phura pen kongchon mangatum chelang rapet ingthu ponsi kalitang atuma phan kachikimo asai tengponlo Dong muka pen semping inti Karbiang Long Live. Bini prime time berita kela ponsi kang tonik lo.